kuidas avavile ka kõlab. Paul Kask, tänane peakohtunik, nüüd ka avavile andis, Harju pani palli mängu. Ärtel täna Paul Kask abistavad Silver Suup ja Randall Länts ning nelja Kevin Dubrovski. Ja tuleb juba uuesti löök ja terav. Antonov tuleb siiski ära ja Niilop annab keskmise palli karistus alla. Päris hea pall. Päris hea pall ja lõpuks klaariti sisuliselt värava joonelt. Ja siin on ikka selge suluseis. Teiselt poolt võrreldes eelnõuga. Ja nüüd mängitakse ka lühidalt lahti. Ilmselt on oodata senderdus. Senderdus tuleb taha posti. Seal on päris palju mängijaid. Tuleb ka löögiüritus ja seal ei saa Antonov pallile pihta. No see oli kuldne võimalus. Väga kiiresti siis on raske selleni jõuda. Nilsen nüüd. Oi kui hea senderdus Kriis. Ja siin on 1-0. Siin on värav olemas 26. Minutil. Ja Kristjan Kriis selle lööb Jens-Erik Nilsenit senderdusest. Ja see on see värav, mida Arjo on kaua otsinud. Nüüd on see löödud. Jah, prooviti küll paremalt vasakult, rohkem ikkagi paremalt, aga lõpuks värav tuli läbi vasaku ääre, kus Nilsenilt tõepoolest. No paremat senderdust on keeruline sinna värav ette panna. Minimaalselt esimesel poolel tahtsida. Siin nüüd Järva võidab kenasti palli, siis jääb karistus alasse ja läheb ka löögile, aga siiski tuleb nurga löök. Ritsonilt hea tõrjastuse tõttu lõpeb ja siin Harjul on võimalus tekkimas ja päris hea võimalus ja posti lõi selles olukorras Antonov ja no super eeltöö ka veel ja noh, Harju raiskas. Ei arvata, et eks mehed saavad sellise jaburduse eest treeneritelt ka kindlasti mingisuguse loengu või jutuajamise. Samal ajal aga Rõõmussar morab vasakult äärelt läbi ja leiab sööduga Antonovi ja väraks. Ja siin on 2-0. Ja see, mis Antonovil jäi tegemata paarkümmend minutit tagasi, selle ta teeb nüüd kenasti ära ja nüüd on juba tulevikul raske. Ja võib öelda, et ikkagi mäng on nüüd, no ei tahaks öelda, et otsustatud, aga arvestades, kuidas sa mäng siia oma on kulgenud, siis pigem arvaks küll, et tulevikul ikkagi väga raske, aga Rõõmussar ikkagi seda teravust vahetuses sekkudes on Harju rünnakule toonud ja suuresti tema selle väravaidus. Siin siis veel 2-0 väravast kordus. Ja nagu söödust näha, siis oli põrkav pall, nii et Antonov tabas hästi. Ja mis nüüd? Tuleb järjekordne kollane kaart ja see on... See on kokku punane Roman Sobtšenkole. Ja nii on. Teine kollane Sobtšenko tussi alla ja Sobtšenko ei ole rahule. Jäin nüüd märkamata, mille ees see kollane kaart tuli, aga... Samal ajal ka viimased vahetsed Arjuleerist. Karel Eerme ja... Ja vist Aleksandr Ivan Jussin on sekkumas. Tuleb päris hea senderdus ja sealt nüüd Harjul võimalus, kas tuleb võimalus kolmanda löömiseks. Tuleb ka pall karistusalasse ja Antonov taas pall. Ja nüüd oleks vaja jõudu veel sinna karistusalasse viia. Tuleb ka löögi kohte ja tundub, et Madik saab siiski nulli mängu kirja. Ja nüüd ongi kohtumine lõppenud. Harju Laagri 2-0 Viljandi tulevikust koduväljakul jagu sai.